ilust juba meie ümber lihtsalt. Asjad, mis ma leian, et on kaunid, milles see võiks võib-olla süveneda või et mida võiks märgata või. Et tega räägibki sellisest ilust või üldisemalt. Et... No, mulle tundus kuidagi hea või pingevaba teha vahelduseks midagi sellist, et mis räägib millestki lihtsast või ehedast või ilusast, et ei ole mingisugust, igalt poolt tuleb ka mingisugust sellist õudust pidevalt, ja, et et tegelikult kõik ei ole ju see, et et tegelikult on ju väga palju väikseid ja toredaid asju ümberringi, et mida igapäevaselt võib märgata, et ei ole ainult halb ilm ja kole suvi ja õudsed uudised ja et kuidagi, et see on kõik ka, aga seda ei saa ignoreerida, aga ma ei tea, et minu elu on küll ilus selles suhtes, et et mingid sellised ilusad hetked, et mida tegelikult igaüks saab ju võtta, et paljud on siin ka sellised täiesti leitud asjad, et kaevasin peenart ja siis leidsin mingi juurika, mingi tundmatu juurikas, ma ei tea, mis taim see on olnud, aga vaatasin, et oo, et see on väga äge ju, et näeb väga ilus välja. Et ja ei raatsinud seda kohe ära visata, et siis jätsin alles ja mõtlesingi, et et seda võiks näidata, et kui ma panen ta teistpidi, siis ta on natuke midagi muud, et ja et kui teda eksponeerida teatud valguses, siis ta on muutubki millekski teiseks, eks ole, või kuidagi tuleb esile. Kõik on mu enda korjatud, et jalutan kuskil Hiiumaal sõprade juures rannas ja leian kuumal suvepäeval liiva pealt kuivanud putukaid ja siis korjan need tikutopsi ja võtan endaga kaasa. Väga lihtne tegelikult, mitte midagi keerulist, aga nagu sa märkad seda, et see on alati sinu ümber või sinu ka kaasas tegelikult see siuke, mingid väiksed sellised märkamised või mingid naudingu hetked. Mulle meeldib niimoodi koguda, et need asjad jõuavad kuidagi loomulikult minuni. Et näiteks need kivimi proovid, mis on toodud kuskilt ekspeditsioonilt kunagi, et kunagine naabrinaine lihtsalt üks vanem naine kolis ära ja siis tõi mulle, need olid nüüd see kreemi karbi sisse pandud ja ütles, et mul mees kunagi käis, need ise tõi sealt ja et äkki sa tahad kunagi midagi teha. Muidugi või siis et need oravad topised, et ma ei laseks ise kunagi endale ühtegi topist tellimusena teha näiteks, et mingit looma hakata nüüd sellepärast hukkama, et mul on selle topist vaja, aga lihtsalt, et on sellised, nad on vanad ja tolmunud ja kuskil vedelenud või olnud või et pigem siis pigem on see natuke nüüd, nende asjade puhul, mõne asja puhul natuke nüüd vanade kodu ka või et aga et minu enda jaoks on neil mingi mingi lugu ka kohati, et minu jaoks muidugi on see looduse ilu kõige täiuslikum ilmselt või oma ebatäiuslikkuses just ka, et see köidab mind ja ma arvan, et tegelikult köidab väga paljusid, et ma ilmselt ei ole ainus. Et see ilusalong, et tunduski algul natuke naljakas ka, et mul on siin ka mingisugused sinjoonid, mis on nagu oleks hammastega sellised hammastega juuksed või mis on sellised naljakad objektid, et alguses mõtlesin ka, et selline et on ka selline ilusalongi natuke mäng, et kui on ilusalong, kus tehakse ennast ilusaks just kui tegelikult varjatakse seda tihti peale seda loomulikku, et värvitakse ja lihvitakse ja kitkutakse ja tehakse, et mis on ka väga tore ja see on ka tore mäng isenesest, et see ei ole üldse halb, et kui see pakub rõõmu, siis see on ju tegelikult suurepärane, aga võib-olla et pole see kaalukaust ei peaks päris sinna pool olema, et seda loodust ainult moonutada või et võib-olla väga paljud ei vaata kuskil tee ääres mingit lillekest või mööda minnes ei nuusuta seda, et kuidas see lõhnab, kui see tundub kutsub. Et siis võib-olla tuleb meelde, et mingid sellised asjad on ka ümberringi või
et noh , et ja tihti võib-olla nagu alaväärtustatud või et tegelikult noh , et iga inimese see enda nagu heaolu või mingi vaimne tervis on ka nagu ikka nagu enda teha natukene , et see , et millesse sa nagu süvened või millesse mitte , no mitte see , et see inimene , kes siia tuleb , et ta nüüd hakkab selliseid mõtteid mõtlema , aga noh , et tegelikult nagu noh , iga päev koosneb ju nendest väikestest nagu hetkedest või asjadest , et noh , ja millega sa ise need nagu täidad , et siis selline see nagu päev ongi .